En esas partes no hay ningún problema siempre y cuando haya respeto por el otro. Y motos es un poquito complicado porque acá en Colombia no está esa cultura, no está ese respeto hacia las demás personas, hacia la vida. Yo me voy con mis hermanos, así que arma tu banda y la tutela al carajo. Entonces si quieres póngase los audífonos y ahí puedes coger. Primero escuches un dato curioso, cualquiera de los azules puede ser primero uno de esta línea y luego otro de esta línea. Qué emoción siento al viajar. Divertido. Escuchen. Ya sabe que son un Corse, ya, uy no, un Mavi. El otro, la tratar de la movilidad lo más de los azulitos. Tengo que responder, ¿no? Ahí es. Para no contaminar el medio. Esa debe ser la costumbre. Es un panel solar para recargar lo que se le encuentra a uno. Lo estoy probando porque hace poquito lo compré. Ah, bueno, vea, chimba, y es como que al final nos acostumbremos a normalizar la existencia de las energías alternativas. ¿Cómo fue la bulla si se escucha? Estamos aquí reunidos en el parche de la bici. La idea también es como compartir narrativas y ejercicios de alrededor de la bicicleta que hemos estado camellando. Ciclorruta o Igual los automóviles como irregulares para entrar o para salir, entonces pues yo no me puedo andar pinchando cada rato. La ciclorruta presenta unas deficiencias en términos de infraestructura, en términos de seguridad y que acto seguido ya vamos a volar el dron, cada quien va a tomar posición aquí en el bicigenerador. Bienvenida. es una bici tándem, así que... Y nos vamos a acostar en el piso, ¿vale? No le importa lo que pase en esto. Vas a ver de un lado en el piso una bicicleta, entonces también estás invitado a que te ubiques en algún lugar de esta bicicleta. Estamos haciendo una bicicleta de esas que es de 2 puestos. ¿Has visto esas que tienen para sentarse 2 personas? ¿Cuál es tu bicicleta? ¿Quieres contarnos algo de tu bici? Está muy gomela. No sé tanto de mi bici que el año, cuando ya practiqué. El otro año que viene, listo, esa es la misión, quitarle las rueditas atrás. Todos tenemos y hemos tenido siempre ese sueño. En los semáforos y en los carros y tenerla pues... Cuéntanos tu bicicleta, la historia de tu bicicleta, si le tienes nombre o hace cuánto la tienes. ¿Cómo tienen las bicicletas? ¿Por qué tenemos tantas bicis? Raya el piso parlante. De toda la vida siempre me ha llamado la atención la bicicleta. Yo la verdad, desde niño me mareo en los buses, entonces yo dije, no, los buses no es lo mismo. A mí personalmente y a muchos de los compañeros que hemos estado ya nos ha cambiado muchísimo la vida, porque pues por lo menos ahorita ya estamos en la edad de ser amas de casa y ya ahorita estamos dedicándonos el tiempo a nosotros, que es tiempo de salud, y la pasamos muy felices.